Muntina um sopi u le nao, nu le pa, tuni nikho a hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin Christ Center Family a konin kalemnau chibai kahin pe kit uvin ahi. Phat phachompi nung hijongle tuni a phat chomcha ina kihoulimkhomna diuva kahin deilhen chu ahile, minu mipa hina a nachate a dinga apoimo penpen chu naseipeh hitam, iseipeh u hitam ti topic mangcha a hi phat chomcha ina kihoulimkhom kit diu kanomin ahi. Adeh in, minu mipa hina a nachate a dinga, kachate a dinga apoimo pen hi ipi hintem tia nagel em? Hiche hi eima le eima ina kidoh cheh diuvin Pakai min ikitem uvin ahi. Leiset chunga mihem khat a nahung pen a, jinei chanei thei ja na um a, Pathen in cha le nao napeh ahile, nanga ding le nachate a dinga apoimo penpen chu ipi hintem? Tuni in, adeh in, kasei jing kei tan, nikhat tengle ihinkho akichai a, vangam a Pathen kom ilhun tengleu, Pathen in eipeh u gou tamtah lah a, Pathen kom ikipohlut thei diu chu ichate ho bou ahi. Hiche ahi jeh a chu, nikhat tengle Pathen in ichateu lhagao le tahsa hinkho hi midang koima adoh lou ding, minu mipa nang le kei, eikidong ding, eiki question ding, themmo eikichan ding, them eikichan ding ahi jeh chun, tuni nu le pa ten nachate dinga, ichateu dinga apoimo penpen, penthahna, lhagaova hinna dihtah hi anei theina diuva naseipeh hitam? Naseipeh nailou ahile, nangin nanei hinam? Nangin nanei lou le, iti nachate naseipeh ding? Nang le keijin penthahna dihtah inei theilouva ahile, ichate jong kihil theilou, kisei theilou akhatna ahi. Anina a chu, nangin nanei phat teng, nachate chu lunglut mong monga naseipeh hinam? Ti pa hi. Adeh in kei jong, neocha khangdongcha kahi laijin, minu mipa ten chate penthahna chungchang seipeh apoimo dan chu, keiho jong chu, keima jeng tah jong chu, neocha kahi laijin, kum 6, kum 7, kum 8 kahi laijin, kanu in Bungbal khulen a thusoh khat, hiche chapang khangdong khat thusim ana sei a kona chu, hiche chu nasatah a penthah lou apoimo dan, kichatna, tijatna, damun meidil kichatna eina pe ahi. Kanu in ana seina a chun, Bungbal khulen a hin, pasal chapang khat kum 12 vel hi, anu le apan camp a dinga ajol hon in ahile anom pon, apa in adada a camp a agathah lut jouvin jong, thuseipa in thu asei jing laijin ajamdoh in polam a hin pumton phung a hin akal tan ahi. Hitobang a pumton phung a akal laitah in hiche chapang pa hi tol lam a ahung khilha in, hiche jeh chun chapang pa chun kho ahe tapon, aluchang akitah keh in, asa e, asa e, kajotna ding mun hi asa behseh in, kadang acha e, tui neipeuvin tin, athum athum in tui apeh vang uvin ahe tapoi. Kachena ding hi asa behseh e, tin ana sei je, ati a, hiche pa thusim, hiche pa chungchang ana sei a, napenthah lou leu nangho jong meidil a nache diu ahi, tia kanun eina hilna pa chun, eina seipeh na pa chun, kalungthim hi kichol theilouvin, kichat tijatna nasatah in eina pen ahi. Hiche chu kei a dinga a trigger point ti ding ham. Pathen kahin kimuna dinga, hiche jong chu nasatah a natong khat ana hin ahi. Chukit le in lama nungah khangdong khat counseling kabolna ahin, aman aseina a chun, he o, kei hi kapha behseh in, kaneo a pat in, nu le pa sei kangaijin, houbung a kakimangcha in, thil jouse hi kaphatmona aumpoi, ahinlah kapengthah theipoi, kapengthah poi kati le kanu le kapan, kaphat jeh chun, sei kangai jeh chun, apengthah nahi tin, ignore eibolpeh hon in, imachan eingan, ipi ham, apengthah louvin eigel hon pon, hichun kahinkho asugenthei in, kei lah kasung lama chu pengthah lou kahi, kakihet kiu kiu in, kahinkho agenthei behseh in, Pathen koma, tukum sunga hi, nangma neikimusah louva ahile, kahinna hi, kei le kei jong ipi kakila, ipi kakilo ding ham kahepoi tia, kitepna kana nei ahi tin, ama jong hiche nikho chun, Jesu Christa hinna dihtah ana kisan in ahi, hiche counseling a kon chun. Kasei nom chu minu mipa te hon, ichateu chu aphat jeh, sei angai jeh uva chu pengthah ahipouve. Ahilouleh aphatmo behseh jeh a chu pengthah theilou ding ahipouve. minu mipa te hon, nang le kei pengthah ihina bana, gou ikipohdoh thei pen u Pathen koma ipohlut theina diuva chu, ipi jeh a pengthahna ngai ham? Ipi jeh a ipengthah teitei diu ham? Ipengthah lou le ipi ti ding ham ti, Bible mangcha, Bible a abona kisei soh kei ahi. Bible mangcha ahi, Pathen thu mangcha ahi. Neocha ahiuva pat ahi. Video ivetsah thei le ivetsah uva, story book a isimsah thei le isimsah uva, thusim a iseipeh thei le iseipeh thei uva, niseh ahi. Itou pet, idin pet, ilup pet, ipi ibol pet hijongle, Deuteronomy lama asei banga khu, ichate ho hi pengthahna apoimo dan hi iseipeh, iseipeh, iseipeh uva ahile, nang le kei jin ipengthah sah thei ahipoi. Ahinla naseipeh a, kaseipeh jing ahile, nikhat le hoilai ham khat a chu Pathen in hiche a video vet ho, Bible story angai ho, hiche ho chu ahin manchah a, ichate ho chun huhhingna kicheh tah in kimuchen thei diu ahi. Hiche hijeh in, ichate ho ipi jeh a pengthahna ngai ham ti iseipeh teitei diu ahi na. Ajeh chu Adam le Eve ana chonset jeh a, hiche jeh a chu, Rome bung 3 chang 23 a imu banga, ajeh chu mi jouse chonse ahitauve, Pathen loupina chang le lah ahiuve. Hiche Adam le Eve thusim a kona ihin pat uva, apengthah lou jouse koima vangam lut thei lou ding ahi tia Jesu Christan akamchang tah a, John bung 3 chang 3 chang 5 lama ana sei ahi banga chu, hiche ho jong chate ihetsah uva, apengthah lou jouse meidil a che teitei ding, hinna lekhabu sunga amin kimu lou jouse meidil a alelut tauve ati. Revelation lama bung 20 chang 15 lama kimu banga, hiche ho jouse mangcha ahi, Pathen thu mangcha ahi, nachate kachate a dinga apoimo penpen, pengthahna apoimo dan hi iseipeh teitei diu ahi. Nu le pa te, Pathen in mopohna eipehna lah louva a first responsibility, i first responsibility u ahi ti ihaimil lou diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Keiho jong chu, kapa jong, kanu taona jal a ahung pengthah jou chun kapan asei chu, apengthah lou lou, ji nei thei lou ding, napengthah lou leu, naji nei lou diu ahi. Pengthah lou a naji nei uva ahile, Christian insung nasemdoh thei lou diu, numei ho jong mi insung sukeh a napan diu, pasal ho jong insung nom, mi chanu sugenthei a napan diu ahi. Hiche jeh chun, naji nei masang uva napengthah teitei diu ti kanu le kapan ana poimo sah pen ahi jeh in, khangdong cha kahi in kei jong Pathen a pengthahna dihtah kana kimun ahi. Tuni in nu le pa, hiche video ana ve ho jousen, ipi ham nachate dinga apoimo pen a nagel? Lekha sang tahtah asim uva, officer len tahtah ahi diu nagel khoh pen em? Ahilou sum le pai tam tahtah anei uva, alolhin diu nadei em? Hiche ho jouse chu tahsa mihem ihina, ihina lai jeh a chu apoimo ahi nai. Ahinla apoimo penpen chu ipi ham? Hiche ho jouse chu nei tau henlang, Jesu nei ta hih uleh, nikhat le ju nom sa nom nehna hithei, nanga dinga jong, amaho dinga jong manthahna hithei, hi thotho ding ahi. Hiche ahi jeh chun, sum 500 note, alang ni nia sum ahilou a, langkhat blank ahi a, langkhat sum ahile, akijah thei lou banga, nikhat teng le, tahsa a lolhinna dihtah anei uva, lhagao va lolhinna pengthah anei lou uva ahile, Pathen masanga invalid hi uva, vangam lut thei lou diu. Hiche nikho teng le chun, minu mipa nang le kei chu Pathen a kona mo ichan diu ahi ti hi achaina dinga iseidoh nom u hitin, tuna hiche thu ana ve ho jousen, ichate ho, nachate dinga, chate dinga apoimo penpen, pengthahna thu hi naseipeh pan hitam? Khangdong cha ahi lai uva naseipeh ahile, hiche muchipa chu hung kehdoh teitei ding ahi e, alet jou hijongle, kavaigei tai tin notthah phei in, seipeh pan in, tunin kipan in, tunin kipan in. Huti henlang le, taona puma muchina tupa chu nikhat le hung gadoh teitei ding ahi ti hi iseidoh nom u hintin, lungset in minu mipa ten thil dang tamtah um nante hijongle, ichateu a dinga apoimo penpen, akul penpen, pengthahna anei teitei diu hi, tunia pat in iseipeh uva hijongle, seijom jing u hite, isei nailou jongle, ana kipan kit u hite, kavaigei tai tilouvin kipan kit u hite ti chu, Pakai mina avel vel a katem nom u ahin, Pathen in minu mipa te ho jouse, ichateu huhhingna honga puilut thei ding le seipeh thei ding phatthei eiboh cheh tauhen. Amen.